Kuv xav rau kom peb muab pom zoo zoo tab sis tej no hu tias tshuaj Hmoob nws yog kob na yom, kob tias tsawm qaib noj, tsawm tseem cov nqaij ntsis, nqaij npuas, nqaij Hmoob, nqaij qaib, nqaij qaib Hmoob, nqaij npuas yom, nqaij npuas Hmoob na yom. Muab cov ntsis coj los ua yeej noj tau, pab tau tus tib neeg uas nws qhuav cev thiab qhuav ntshav lossis tias nws daj ntseg thiab na yom. Cov ntawm no yom, cov no mas nws nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no yom, tshiab tshiab no nws tsis tshua tau qhuav, nws muab qhuav ua kiag tau nag hmo xwb na, cov no nyuam qhuav ua kiag tau nws qhuav tsis tau heev. Yog nej leej twg hu tias ntsib tau tus neeg daj daj ntseg thiab tus neeg uas nws qhov qaug zog ua hauj lwm tsis tshua muaj zog ib yam nws pheej daj daj tes daj taw daj daj ntsej muag tej, nej yuav cov no mus noj yuav pab rau tau koj tus kheej nws yuav muaj zog thiab yuav ua rau koj uas mus khwv tau noj tau haus, yuav koj muaj zog tu tub tu me nyuam tej, koj lub neej yuav tsis poob qab. Yog tias nej leej twg muaj txoj kev uas nws raug zoo li no ces nej ho pab yuav mus na yom. Qhov no yog ntawm ib tug niam pog nyob rau Nyab Laj teb na, sab tes no, tib pom nws yog ob sab tes yog khwv tawm los mus na. Rau peb txhua leej txhua tus uas phooj ywg hu tias nws tus tsis muaj mob kuj xij peem, tus muaj nws kuj tsis muaj mob tab sis yog tias nws muaj kev chaw daj ntseg, nws muaj qhuav tes qhuav taw, qhuav siab qhuav plawv os, noj hov ntawm no coj mus tsawm qaib noj lossis tias tsawm nqaij qaib nqaij npuas dab tsi, ob yam no xwb na. Tab tsawm cov ntsis ntsis xwb pub rau, yuav pub rau koj tus kheej rov qab muaj zog tuaj ua rau koj tus neeg qab los noj mov thiab ua rau koj muaj zog ua rau koj khwv noj khwv haus tsis nco txhawj tsis nco tos leej twg na. Kuv coj peb mus ntsib tus phauj uas nws ua nws cov tshuaj no me ntsis, nej leej twg tsis ntseeg kuv thiab ces kuv coj nej mus ntsib tsam nej ho tsis ntseeg. Mas zoo them mas nej tus twg xav yuav mas ho tuaj, kuv ho muag tej qhov rau nej coj mus ua tshuaj. Mas nej coj mus mas nej ua nqaij, tseem tseem cov nqaij xwb, mas nej muab qhov nyuag tshuaj rau hauv mas kom yaj yaj mas nej tsoo ib nyuag qhov txob xyaw rau mas nej noj mas pwv them los ho tus txiv neej noj mas tus txiv neej yuav caiv os, txhob nrog poj niam pw, mas cov tshuaj thiaj pwv tus poj niam, thiaj pwv tus txiv neej. Ho yog nej nrog poj niam pw mas tus poj niam lub maiv muaj zog mas tus poj niam thu cov tshuaj tag lawm mas tsis pwv tus txiv neej na. Nej tus twg yuav mas tuaj kuv muag, kuv muaj, kuv ua tau muaj hov no. Saib yom, tus niam pog no nws twb tham tag li ntawd yom, coj peb ua ke mus saib nws cov tshuaj nyob rau hauv. Nws cov tshuaj yog cov no yom, cov tshuaj no kuj zoo heev, qhov kuv twb muab tag nej saib tag los ntawm no. Tus niam pog no nws kuj hu tias yog ib tug niam pog laus nyob rau peb Nyab Laj teb kuj tseem txom txom nyem vim rau tias nws kuj hu tias nws tseem nrog tej tub nyab nyob thiab tab sis nws tus txiv poob lawm ntxov ntxov ces nws txom txom nyem, nws ho ua tau tej tshuaj no los hu tias nej sawv daws nyob rau txhia qhov nej txhua txhua leej txhua tus phooj ywg, yog tias nej tsis muaj kev, muaj kev nkeeg li cas los xij peem, yog tias nej muaj los hu tias nej tuaj pab nws txhawb nqa yuav tej no coj mus pab rau nej tus kheej. Qhov no tsis yog hais tias yuav hais rau kom peb tau nyiaj, hais rau pab rau koj tus kheej, koj txhob ua siab deb hlo na yom. Yog koj siab deb ces yuav ua rau koj tus kheej tsis muaj zog mus khwv noj khwv haus, tsis muaj zog tu tub tu kiv tu koj lub vaj tse ces yuav ua rau koj tej vaj tse ntxhov quas niab loj tias fab thiab hu tias yuav phob phob tuaj yom. Koj tus kheej koj los noj tej tshuaj los pab rau koj tus kheej na yom. Cov tshuaj no zoo heev, peb xauj zoo zoo ti ti no cov tshuaj no zoo heev na. Zoo heev cov no, yog tias leej twg xav yuav los ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv ho muab xov tooj tuaj rau nej na. Pub koj rov qab hais dua vim rau qhov pom tab kuv tsis nco nyem maiv. Qheb lawm. Qhov nej ib tsoom no Hmoob Hmoob Suav Suav leej twg xav yuav kuv cov tshuaj no los ho tuaj, kuv txawm tau ib qho tshuaj kuv koj, mas kuv cov tshuaj no mas zoo them os, mas nej tus twg xav yuav mas ho tuaj, kuv ho muag tej qhov rau nej, cov no mas zoo them. Cov Hmoob uas daj daj ntseg tej poj niam txiv neej kuj cuag li uas yuav qhuav cev es daj daj ntseg tej, tej poj niam uas ua tsis tau poj niam los muab noj los zoo them, ho tej txiv neej uas ua tsis tau txiv neej lawm es nrog tsis tau poj niam pw los yuav coj mus noj los pw them mas zoo them muaj zog them tuaj. Ho tej tus me nyuam daj daj ntseg tsis kheev hlob me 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 los noj los kwv them zoo them. Kuv ua tau qhov no kuv teb chaws no mas yuav them mas lawv twb yuav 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 tag dhau, kuv nyuam qhuav ua tau ib qho. Nag hmo kuv nyuam qhuav daus mas tseem muaj ntsis meej meej nplaum nplaum mas hnub puav mam li tua ntsis mam li txiav tau. Nej tus twg yuav ces muaj ib qho qub ib qho tshiab mas nej tus twg yuav ces nej ib tsoom Hmoob, nej teb chaws Hmoob ko tus twg keeg keeg na ces ho tuaj, es kuv tus tub no ho coj nej tuaj yuav es kuv ho muab. Cov no mas noj mas txiv neej poj niam noj mas poj niam tsis caiv os, ho txiv neej noj mas txiv neej yuav caiv, txhob nrog poj niam pw mas poj niam lub maiv muaj zog poj niam thu tag cov tshuaj lawm mas tsis pw, mas nyias pw nyias, nyias vov nyias pam ib ob hmo xwb. Ho cov me nyuam tub me kuj noj mas cia nrog cov nyuam cov txiv neej pw xwb, txhob cia nrog cov poj niam pw mas cov poj niam thu tshuaj tag na mas tsis pw na mas ib tug Hmoob mas noj peb feeb xwb os, ib tug Hmoob noj peb feeb, ib pluag noj peb feeb. Mas ib txiag no mas ib txiag uas luj teev tus teev luj yeeb los mas ib txiag mas noj peb pluag lawm, mas ib tug Hmoob mas noj peb pluag mas ua cas twb pw xwb os. Kuv cov tshuaj no mas zoo them, peb teb chaws no kuv ua tau kuj lawv yuav them lub zos no, lawv yuav them mas kuv ua twb tsis txaus lawv yuav, kuv nyuam qhuav ua tau no lawv twb tuaj yuav tag ntau lawm. Es hais rau nej teb chaws saib tus twg xav yuav no ces ho tuaj, nej tsis pom qab kuv tsev ces kuv tus tub twb paub ces kuv tus tub ho coj nej tuaj yuav lawm. Cov Hmoob pem teb chaws ko tsis muaj mas ho tuaj. Mas kuv hais li xwb, kuv ua tau kuv hais li xwb. Zoo siab yom. Thaum tias kuv tsub meeg rau koj ib tug ua niam los sis tias ib pog, yus laus lawm tes nyob tsev ua rau cov tshuaj no, cov kwv tij phooj ywg tus lawv tsis kheev txog tseg, lawv kheev txog ces kuj lawv tuaj pab rub xwb yom. Yus ib tug laus tes nyob tsev ne kuv mam ho nrog koj tus ua pog xa mus rau kwv tij phooj ywg rau txhua qhov seb leej twg yuav tes kuv ho hu diam tuaj koj, kuv coj lawv tuaj yuav rau koj na. Peb cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube los nyob rau saum Facebook yom, peb tus niam pog thiab tus phauj ntawm no, nws muaj cov tshuaj ntawm no nws hu ua tias lub npe ntawm peb Hmoob hu ua kob, tab sis lus Nyab Laj kuv tsis paub hu na, thiab lus Thaib lus Nplog na, tsis paub hu yom. Nws hu tau tias kob yom. Leej twg txaus siab yuav no ces kuj hu tias tuaj na, tuaj, kuv coj nej tuaj yuav. Ntawm no tus niam pog nws cov kob no mas hu tias leej twg nyiam yuav ces tuaj na, tuaj, lub nqe ces mus nrog tus niam pog no tham na. Lub nqe mas peb yuav tsis muab rau hauv no vim rau qhov tias tej no ces nws yog tshuaj ces tsis paub xyov hnub twg lawv muag li cas li na yom, hnub nce hnub nqes na. Yog tias thaum lawv cov pob txha nqaij lawv mus yuav ntawd nce siab no ces lawv yuav nce siab, thaum lawv cov pob txha nqaij nqes no ces lawv yuav nqes na yom. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa rau tus niam pog no thiab. Nws yog ib tug niam pog tsis muaj txiv lawm, nws twb tsis pom qab mus nrhiav noj qhov twg, yog tias leej twg ho ntsib tus tej tug me nyuam los tej tug Hmoob laus daj daj ntseg li tus niam pog thiab tus niam tais no nyuam qhuav hais tag lawm ces nej ua tsis tuaj txhawb nqa rau nws los sis tias nej tuaj pab nws yuav thiab yom. Hu tias peb Hmoob nyob leej twg los yeej yuav tsum tau tshuaj peb thiaj li nyob tau thiab. Yog tias thaum tsis muaj tshuaj lawm, yog thaum koj tus kheej tsis ua li cas ces koj kuj tsis xav txog tej dej tshuaj, tab thaum koj tus kheej uas ntsib tej teeb meem qhuav cev qhuav tes qhuav taw, qhuav rau qhuav ntshav li poj niam tsis coj khaub ncaws, poj niam daj daj ntseg, txiv neej daj daj ntseg thiab yom, koj mus nrhiav tshuaj npaum cas rau qhov twg yeej tsis npaum li cov koj na. Cov no mas nws yeej ua tau zoo tag nrho rau koj tus kheej na. Peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau Nyab Laj teb, Los Tsuas teb, Suav teb, los tias dab tsi teb yom, sawv daws nco tau hais tias qhov kob no yog ib qho nws cem tau peb tib neeg ntau yam kev mob na, nws tsis yog ib yam xwb na. Hu tias daj ntseg, hu tias koj noj tsis tau zaub tsis tau mov, koj yuag yuag los yeej tau. Tsis paub koj mob tsi tab sis koj yuag yuag koj tus kheej me qaug qaug zog xwb ces koj noj yeej pab tau koj lawm. Hu hais tias koj mus ua liaj ua teb mus kev tsis muaj zog los yeej tau na. Koj tso zis daj li cas los koj yeej ua tau tag nrho na. Pab rau koj ib puas tsav yam na. Los ntsib peb sawv daws li no, yog tias leej twg ho txaus siab no los ho tuaj pab txhawb nqa rau peb tus niam phauj no thiab los peb tus niam pog thiab na. Ua tsaug sawv daws na.